Terima kasih ban dua penjelasan dan tamah ngon lhèe ngon Abu ka hana pat tapi seuk lé. Peucuma na cit bacut tambahan, na teungoh taseumayang dak na darah pih jeuet geupeumeu'ah. Umpama jih teungoh taseumayang beutôh teumuet, nyan bèk reuloh seumayang nyan. Nyan najis. Tapi seumayang sah, sabab jih han tatu'oh neuk rem. Sabe-sabe itu meulhèe uroe itu biet jém-jém. Jadi seumayang nyan bèk reuloh. Tapi ija payah tuka tu, bèk sabe-sabe bak ija. Tapi nyoe nyan payah gantoe. Ha, lagèe geutanyoe ikab di pacat jameun na pacat. Mungkin geusayang lé Allah geutanyoe. Bèk na peunyakét nyan, pacat hana lé, takheun lintah hana lé. Teungoh taseumayang rhot lintah. Itu biet teuk nyan bèk reuloh seumayang, seumayang laju. Ha, geupeumeu'ah. Ha, kon najis geupeumeu'ah. Teutap seumayang nyan terus laju teungoh beutôh teumuet. Ha, atau jika ka rhot pacat, bèk jak reuloh seumayang nyan karena jih hana tatu'oh neuk rem nyan darah nyan. Meunyoe beutôh teumuet trok lhèe uroe meujém-jém. Jadi meunyoe meunan nyan geumaafkan. Masalah kon teutap jih najis, takui jih najis, tapi karena brat that atra nyan geumaafkan. Terima kasih.